sé an réamh léireachán an chéad chéim I bróiséis an léireacháin. Clúdaíonn an chéim seo ransú smaointe, crothú an tógra agus pitseáil an tionscadal. Sa bhíor seo, díreafar tógra tionscadal a chrothú. Séir is tógra tionscadal an ná pócas de físe a neartíonn de thógra. Ba cheart ceanglán, filtán nó díalann a bheith ad chun de ábhar a bháiliúán. Crothaigh muid tógra le go méid an an ar smaointe a chur a láthir go thópháirtithe, meantóirí agus orthathirí sa chuíos go méid siad ábalta an tógra a bheas agus a abhrenú. Ba cheart smaoinú ar na gnéithe seo leanas a chur isteach a de cheanglán. Clárscéal le picture nó grianghraif agus tuairiscí gearra faoi oileán an camera chomá le príomhréithe gach radharc. Trí cheist a isrófar sa tógra. Mion tuairisc faoin spriclocht féachana. Stua an scéal. Amlína siimplí a chuidín leis an déanam mothúcháin a chur anúil de réir mar imíonn an tam a rá. Idir 5 agus 10 íomha a thug an cur síos ar stíl an físa, grianghraif nó pictiúr as irisí nó an idirlín, meas gan dó siúd an rud is fearr. Más tógur grianghraif a dóireachta atá gceist, smaoinní faoi do grianghraif nó písaí scan an héine úsáid. Ar a leid míor nuachta amháin nó sainiolaí ar féidir aglah a chur air nó orthaí. Fuamraíonn nó gearthóga fuama a bhfuil sé ar intinad a úsáid. Ba cheart na hábhar go léir a bhhain leis an tógra a chomád le chéile in áit sláán, mar hampla leis an éascaitheoir Adobe Youth Voices. Cíntear se seo nach gáilfar na tógraí nó nach bhád far sála iad, go mór nar a bhíon daoine gobar an grúpaí. Cuoinigí, I gás cuasaí léireachán tá se ríthábhachtach bheith eagraithe. Chomá le seo, chuidín próiséis an tógra tionscadal le daoine óga olbhú go thógraí amachchanse. In Arnal na meán, irta go minic ar dhaoine proficiente tógraí tionscadal a olbhú ar waithe le muoinú a áil. Má chleachtan tú an scéal seo inis, beidh tú buíocht sa todhchaí.